Ryanair ile muzakereler. Ukraina ükümeti Ryanair loukoster şirketi ile muzakerelerge devam etecek. Baş nazir Vladimir Groysman İnfrastruktura nazirligi, Adliye nazirligi, Borispol ava limanı ve Ukraina ava limanları birliginiñ yolbaşçılığınen toplaşuvnı keçirdi. Nevbetteki adım NABU ve Antimonopol komitetke muracaatnıñ yazılması olacaq. Anda ukrain qanuniyeti ve raqiplik qaidelerine riayet etilmesine qıymet kesecekler. Hatırlatam, Ryanair ava şirketi ukrain çarşısına çıqışını lâğu etti. Taşıyıcınıñ ticariy müdiri aytqanı kibi, Borispol bu sene mart ayında qabul etilgen añlaşmanı yerine ketirmedi. Ava limanında eminler, şirketniñ talapları artqaçtır ve deyler ki, loukoster qayd etüv masallarnıñ reklama meydançıqları, musafirhaneniñ qurucılığına, topraqnıñ ve biletler satılacaq ofisniñ bedava sürette berilmesini talap ete.